Alors dans c'est Nina Joy et on se retrouve dans une nouvelle vidéo. Et dans cette vidéo, mon inventaire a encore évolué. Enfin, il y a juste un nouveau pet qui vient de rejoindre la famille. Mais il est quand même rare ce pet. C'est un pan néon Flyride. Et alors excusez-moi pour le bruit de fond. C'est parce que en fait, tant pis. Parce que en fait dans cette vidéo, en fait je suis dans ma salle de bain. Regardez, il est là, il bug. Voilà, il est trop beau. C'est Elias, enfin alias. Par exemple, c'est pas alias quand on dit par exemple le nom d'un youtubeur, par exemple Eric Studio UU alias son vrai nom. C'est pas ça quand je dis alias. Bon, sinon après il y a toujours Rex, il y a toujours il y a juste Betty et Étoile qui ont disparu, mais ça c'est des pets qui peuvent se récupérer en trade. Excusez-moi, ça résonne. Oh my god, ils sont tous là-bas. Ah! Voilà, je vais me mettre là et j'attends. Des fois c'est très... Hey, moi je suis plus belle avec une pan néon. Et là il y a un pan méga néon qui vient, ça fait la famille. J'ai rien compris dans ta vie. Oh my god, il est trop beau en néon. Hein. Franchement, les designs ils sont incroyables. Alors. Mais non, j'aime pas les cobras. Désolée, mais j'aime pas. C'est moche. Alors, petite parenthèse, la vidéo ne peut durer que 4 minutes. Donc voilà quoi. Oh, ça bug. Pourquoi ça bug comme ça? D'habitude ça bug jamais. Attendez, je vais me mettre en AFK pour faire un truc. C'est bon, je suis là. Attendez, je vais en AFK, je fais encore un truc. Oh my god, il reste plus beaucoup de temps. Oh, c'est merde. Oh my god, ça va être bientôt la fin. Ça va? Oui. Sur ce, c'est là déjà la fin de cette vidéo. Oui, je sais, c'est passé très vite. N'oubliez pas de liker, partager et commenter. Et d'activer la cloche de notification pour ne rater aucune de mes vidéos. Bisous, je vous aime. Bye. Ah. Ah bah il reste du temps, donc c'est cool. Non, je sais pas, c'est déjà la fin de cette vidéo. Bye.